Иахьатәи аныҳәа иҷыдоу ныҳәоуп. Аныҳәатә маҵзура зхы алазырхәыз ауаа рацәан. Ҳазшаз иашьапкуан аамҭа бзиа ҟаларц, рҭаацәарақәа рҿы аиҵыҵра, аизҳара рымазарц. Ақьырсиан иашахаҵара аԥҟарақәа ныҟәызго рҽазыҟарҵоит, ичгоит, ауахәамаҟны ицо амаҵзурақәа ирҭаауеит, рыгәнаҳарақәа ирыхьхәуеит. Жәҩан аҟынтә иаҳхылаԥшуа, ҳзыхьчо илныҳәоуп рҳәон ақьырсианцәа. Ауахәама иҭаауан рхәыҷқәа рыманы, имаҷмызт ашәҭшьаҵәрақәа зкызгьы. Сегодня очень большой, великий праздник для христианина. И я считаю, что на сегодняшний день каждый христианин должен прийти и поклониться Матери Божией и всем святым. Хочу пожелать народу Абхазии покрова Божией Матери во благо всем, во спасение, во здравие, во всякое благополучие небесное и земное. Покров — это великий праздник наш. Вот, Божья Матерь распростёрла над народом по преданию покров свой, и народ устоял, победил, выжил тогда, когда это было. Анан Мариа лыхқәыршә ныҳәа ақьырсианцәа рзы иналукааша ныҳәоуп. 110 шықәса рзы Константинополь аӷацәа акәшаны иантәаз аамҭазы, мҽышак азы ауахәамаҿы ауаа еизаны Анцәа иҳәон. Убри аамҭазы ажәҩан аҟынтәи дылбааит дрыцхраарц ицқьаӡоу Анцәа иан. Ауахәамаҿы Анцәа имҵаныҳәоз лыхқәыршә рхалыршәит, иара убри алагьы ақьырсиан динхаҵацәа лыхьчеит, иагьеиқәлырхеит. Убри инаркны иахьа уажәраанӡа ацқьа Мариа илымҵаныҳәоит ари амш аҽны. Аԥсны аиашахаҵаратә уахәама аиҳабы Абба Сариан иазгәеиҭеит, ицқьаӡоу Анцәа иан лылаԥш ажәлар еснагь ишырху. Дзусҭазаалакгьы, дахьыҟазаалакгьы ажәларқәа еилыхны илымаӡам. Ажәларқәа зегьы заҳа дара, лара ицқьаӡоу Анцәа дзыхшаз лоуп. Агәнаҳара ианақәшәалакгьы, ашьарҭа ианҭагылалакгьы, лара илылшо ала ирыцҳашьа, ииашоу ауаа хылҩоит. Еиҳаракгьы ари аҽны ауахәамақәа ирҭаауа ауаа аӷацәа рҟынтәи аԥсадгьыл аиқәырхаразы ацқьа Мариа илыҳәоит. Дениза Гергиаԥҳа, Степан Мартиросиан, Аԥсуа телехәаԥшра.